Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih caux yie mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx, haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh zunh nyei mienh zunh zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz caux hiuv nyei. Weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv muangx ninh nyei bou zunh Ziouv nyei kuv fienx. Tin-Hungh hnamv baamh gen cingx bun ninh nyei Dorn, ninh nyei nduqc dauh Dorn njiec daaih bun mienh. Se gorngv mienh zipv ninh yaac sienx kaux ninh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc, maaih ndortv deic nyuoqc. Wuov zanc yiem Mbetc^le^hem, wuov zanc bueix jienv maaz-zoh, Yesu duqv cuotv seix daaih bun baamh mienh, dongh sienx ninh nyei mienh, dongh sienx kaux ninh nyei mienh duqv yietc liuz maengc, maaih ndortv deic nyuoqc. Yiem wuov mangc yungh mienh, yiem ziangh mangc jienv yungh, fin-mienh ziouc njiec daaih dorh kuv fienx gorngv, gorngv mbuo nyei Njoux Ziouv, dongh mbuo nyei Hungh Diex, ninh daaih weic tengx mbuo, ninh se Yesu. Wuov zanc yiem Mbetc^le^hem, wuov zanc bueix jienv maaz-zoh, Yesu duqv cuotv seix daaih bun baamh mienh, dongh sienx ninh nyei mienh, dongh sienx kaux ninh nyei mienh duqv yietc liuz maengc, maaih ndortv deic nyuoqc. O cing-nzengc nyei heix ziux jienv domh fin-saeng, mingh taux buatc Njoux Ziouv mbuoqc heuc Yesu, dorh jienv zingh nyei daaih bun Njoux Ziouv Yesu, a'hneiv bun ninh yaac longc nzengc hnyouv bun. Wuov zanc yiem Mbetc^le^hem, wuov zanc bueix jienv maaz-zoh, Yesu duqv cuotv seix daaih bun baamh mienh, dongh sienx ninh nyei mienh, dongh sienx kaux ninh nyei mienh duqv yietc liuz maengc, maaih ndortv deic nyuoqc. Yesu hnamv yie, yie zien hingh, weic zuqc Ging-Sou mbuox yie lingh, yietc zungv fu'jueiv guei ninh nzengc. Yie maiv maaih qaqv ninh daaih tengx. Yesu zien hnamv yie. Yesu zien hnamv yie. Yesu zien hnamv yie. Ging-Sou gorngv mbuox yie mbuo, Yesu hnamv yie, siec ninh maengc, gan lungh ndiev mienh koiv lungh gaengh. Ninh nyei nziaamv nzauh nzengc yie hnyouv, bun yie bieqc mingh duqv njien-youh. Yesu zien hnamv yie. Yesu zien hnamv yie. Yesu zien hnamv yie. Ging-Sou gorngv mbuox yie mbuo, Yesu hnamv yie maiv haih guangc, maiv haih la'kuqv yie yietc dangh. Lungh hnoi zanc yienc yie yangh jauv, lungh muonz zanc goux yie nyei biauv. Yesu zien hnamv yie. Yesu zien hnamv yie. Yesu zien hnamv yie. Ging-Sou gorngv mbuox yie mbuo, ninh hnamv yie taux daauh taux mueiz. Yie za'gengh maiv puix yietc deix. Yie yiem seix zaangc oix ninh hnamv, ninh oix dorh yie taux tin zaangc. Yesu zien hnamv yie. Yesu zien hnamv yie. Yesu zien hnamv yie. Ging-Sou gorngv mbuox yie mbuo. Mangc ziepc nzaangc jaax nzueic haic jangx taux Ziouv ganh siev maengc weic yie. Norm-norm ziangh hoc Ziouv Yesu cingx nzengc, tengx yie biauv ndutv zuiz-nipc. Cien hnamv nyei Yesu, Ziouv hnamv yie gengh camv haic. Cien hnamv nyei Yesu, Ziouv nyiemv siev ganh weic yie. Haaix zanc yie kuonx kouv Ziouv orn hnyouv, Ziouv nyei en buangh yie hnyouv. Ziouv ganh nyei buoz sortv yie nyei wuom-mueic, tengx yie maengc wuonv faaux daaih. Cien hnamv nyei Yesu, Ziouv hnamv yie gengh camv haic. Cien hnamv nyei Yesu, Ziouv nyiemv siev ganh weic yie. O yie mbuo cien hnamv nyei Diex, Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh ih ndorm yie mbuo duqv nzuonx daaih daaih juangc jienv yie naaiv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv tengx yie mbuo ih hnoi ih ndorm zoux nyei nyungc horpc Ziouv nyei za'eix, yaac tengx yie mbuo maaih sing qiex nyei baaux nzung. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh daaih, tov Ziouv tengx jienv Ziouv nyei bou, bun ninh maaih cong-mengh maaih qaqv nyei zunh doz bun yie mbuo muangx, tengx yie mbuo sienx fim haih hlo daaih juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh, hnoi-hnoi nitv jienv Ziouv mingh. Laengz zingh Ziouv oc. Zanc mbuo daux gaux koi ziangh hoc nor dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tin-Hungh hnamv haic mbuo, biux mengh yiem Ziouv Yesu. Yiem lungh ndiev baamh gen daaih oix njoux lungh ndiev mienh. Naaiv zoih hlo nyei en beiv hnaangx cing-nzengc nyei wuom. Haih zauv duqv nzengc hnyouv gu'nyuoz nyei yietc zungv zuiz. Ziouv Yesu John 3:16 gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv oc, the love of God. Naaiv ih hnoi hoz dauh naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux. Naaiv se gorngv mbuo buatc Ging-Sou naaiv yietc yiemc Ging-Sou yie doqc mv baac liuz naaiv yie gorngv muonc nyei camv nyei taux Tin-Hungh nyei hnamv oc. Weic zuqc mbuo mienh naaic mbuo lorz hnamv yiem dorngc dorngx. Mv lauh mbuo haiz nyei horpc zuqc nor, hnoi-hnoi mbuo horpc zuqc hnamv nyei sienx Tin-Hungh mienh naaic. Mv baac mbuo buatc yiem Meiv Guoqv deic-bung yietc hnyangx ninh mbuo zoux yietc hnoi daaih gorngv hnamv nyei hnoi oc. Liuz nor ninh mbuo dorh ga'naaiv daaih maaic nduov mienh, dorh zingx nyungc nduov. Mv baac maaih ziex dauh mienh ninh mbuo lorz hnamv nyei dorngx, lorz dorngc dorngx. Taux hnamv nyei hnoi mbuo mangc oc, mbuo njiec ndiev maengx, ndiev jienv cie ndiev maengx, mbuo buatc nyei oc, jai nyei, jai zeix dorngx oc, Janx-Meigaa waac heuc jai zeix nor. Ninh mbuo buatc maaih mienh lorz hnamv yiem naaic jai zeix nyei dorngx. Naaic ninh mbuo benx hopv diuv nyei dorngx oc, yiem naaic, naaic ninh mbuo lorz hnamv nyei naaic. Baamh mienh lorz hnamv, dih hnoi nor mingh Anderson lorz fai oc, ninh mbuo zoux hnamv nyei jauv. So ninh mbuo maaih ziex nyungc lorz hnamv nyei dorngx. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, zien hnamv naaic haaix nyungc? Liuz nor yie nongc i ziex norm leiz-baaix njaaux taux Tin-Hungh nyei hnamv. Yo^han Sou da'faam zaang 16 yiemc oc, John 3:16, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz mbuo mangc oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Meih nyei hnamv, meih hnamv haic yie mbuo, meih biux mengh meih nyei hnamv, cing nyei mengh nyei, yiem meih nyei Dorn Yesu Giduc daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic yie mbuo nyei zuiz. Haaix dauh sienx kaux meih nyei Dorn mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Biux mengh gorngv yie mbuo mouz laanh mienh haih zipv longx jiex nyei zingh nyeic, longx jiex nyei fuqv yiem meih daaih. Mv baac yie mbuo mouz laanh mienh oix zuqc ginv zipv. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Hnangv Ziouv nyei waac gorngv taux, hnangv yie mbuo hoqc taux, yie mbuo laanh laanh mienh haih bun Ziouv, mv hnamv yaac haih bun nyei. Mv baac oix zuqc gengh hnamv liuz ziouc bun. Meih hnamv yie mbuo haic, meih bun meih nyei Dorn, Yesu Giduc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, tov Ziouv Singx Lingh zoux yie mbuo nyei fin-saeng, njaaux yie mbuo ih ndorm, bun yie mbuo haih haiz Ziouv nyei waac, haih haiz liuz haih dorh mingh longc yiem yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, weic bun yie mbuo gengh gauh haih benx Ziouv nyei naamh nyouz, gauh haih fu-sux Ziouv, gauh haih gan longx Ziouv, gauh haih hnamv meih camv jienv mingh, gauh haih hnamv laanh caux laanh camv jienv mingh. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Sorng mbuo mangc gu'nguaaic nor benx acrostic, gorngv taux gorngv jiez gorn nyei waac. Sorng mbuo mangc taux gu'nguaaic oc, yie caeqv muonc daaih liuz naaiv, naaiv benx dauh nyei wuov zanc fin-saeng tengx caeqv daaih liuz yie porv benx mienh waac hnangv. Gorngv taux gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn. Haaix dauh sienx kaux ninh Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Sorng yie gorngv benx jiez gorn nyei waac mbuo mangc oc, Tin-Hungh. Tin-Hungh wuov joux waac yiem mv yiemc Ging-Sou naaiv benx hlo jiex, longx jiex nyei Ziouv yiem naaiv naaic. Maiv maaih haaix nyungc zienh oc. Wuov muonz yie caux maaih dauh mienh gorngv waac, yie gorngv taux yiem naaiv lungh ndiev naaiv oc, religious naaic, mienh religions naaic, baamh mienh hnangv haaix nor mingh lorz Tin-Hungh. Mv baac sienx Yesu naaic maaih relationship. Tin-Hungh hnangv haaix nor bun ninh nyei Dorn daaih taux lorz mbuo. Nduqc nyungc yiem naaiv lungh ndiev hnangv, maiv maaih ganh nyungc sienx naaic hnangv nor. Weic naaiv Tin-Hungh benx hlo jiex, longx jiex wuov dauh Ziouv. Cuotv liuz Tin-Hungh nyungc-nyungc benx zienh. Tin-Hungh ndongc naaic. Ndongc naaic wuov joux waac oc, benx hlo jiex, hlang jiex nyei ndorqc. Ndongc haaix? Ndongc naaiv oc. Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv lungh ndiev mienh ndongc haaix oc. Ndongc naaic hnamv naaic, hnamv gorx laengz siev ninh nyei maengc daic yiem ziepc nzaangc jaax. Naaic ndongc naaic hnamv naaic benx ndorqc nyei, benx measure naaic, maiv maaih haaix nyungc ndongc naaic hlo jiex. Tin-Hungh hnamv gorx mbuo, ninh hnangv nor ndorqc, ninh bun ninh nyei Dorn Yesu Giduc daaih ding yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Mbuo maaih fu'jueiv nyei mienh mbuo hnamv gaax oc. Yie hnamv gorx meih lorqc muoz-doic aac, yie hnamv gorx meih lorqc die aac maa. Yie hiuv duqv maaih dauh muoz-doic naaic, ninh mbuo i hmuangv ninh mbuo gorngv ninh mbuo hnamv haic nongc duqv 40 hnyangx. Yie hnamv gorx meih lorqc, mv baac ninh nyei auv qiemx zuqc liepc zeiv. Ninh gorngv, Janx gorngv, Ov, meih nqox maaih i norm liepc zeiv, ninh zorqv norm bun meih auv maah. Aav, meih maah, yie mv siau lorqc, yie hnamv gorx meih mv baac mv siau. Bun norm liepc zeiv mbuo zungv haih gorngv hnamv oc. Mv baac Tin-Hungh hnamv haic mbuo, bun ninh nyei ndoqc Dorn, ndongc naaic hnamv oc, bun ninh ndoqc Dorn Yesu daaih daic weic mbuo nyei zuiz. Mbuo sienx ninh mienh mbuo hnangv nor ziangh weic ninh. Tin-Hungh hlo jiex wuov dauh Ziouv, ndongc naaic hlang jiex nyei ndorqc. Mbuo gorngv taux ndorqc hnamv, measure naaic, maiv maaih haaix nyungc hnamv ndongc Tin-Hungh nyei hnamv. Hnamv wuov joux waac naaic, hlo jiex nyei hnamv oc. Janx nyei waac gorngv degree, mbuo mienh waac maiv dorngx gorngv oc. The degree of love, Tin-Hungh nyei hnamv naaic, maiv maaih haaix nyungc ndongc naaiv. Weic zuqc haaix nyungc oc, mbuo mienh naaic mbuo hnamv oc, mbuo nyei hnamv naaic mbuo benx conditional. Meih zoux longx bun yie nor, yie hnamv gauh lorqc. Meih zoux longx nyei sic bun yie nor, yie a'hneiv gau. Meih zoux mv benx nor, yie gengh ndortv hnyouv haic, hnangv haaix hnamv. I hmuangv mv baac nduov hnamv, mv baac sortv meih zoux deix haaix nyungc horpc nyei hnyouv nor, yie haiz ndaaih hnamv. Mv baac Tin-Hungh ninh nyei hnamv naaic, gengh ndo jiex nyei jauv. Mv maaih haaix nyungc ndongc ninh ndo, mv maaih haaix nyungc ndongc ninh nyei jangv, mv maaih haaix nyungc ndongc ninh nyei hlo. Mv baac Tin-Hungh hnamv haaix nyungc? Janx nyei waac gorngv object, ninh object of love naaic haaix nyungc? Ninh hnamv haaix nyungc Tin-Hungh naaic? Ninh hnamv ninh zeix daaih nyei oc, hnamv mbuo baamh mienh. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, mbuo baamh mienh. Ninh mv zeiz hnamv saeng-kuv, ninh mv hnamv norqc, mv hnamv lungh, mv hnamv ndau, mv baac hnamv mbuo baamh mienh. Hlo jiex jaaix jiex nyei ga'naaiv dongh ninh hnamv naaic se mbuo baamh mienh. Tin-Hungh ninh hnamv haic lungh ndiev mienh. Ninh zeix mbuo daaih. Nyungc-nyungc ninh gorngv hnangv ninh cuotv daaih oc, mv baac mbuo ninh zeix daaih ninh bun qiex mbuo, mbuo maaih ninh nyei fangx zeiv, mbuo haih ginv zuqc, haih ginv dorngc. Saeng-kuv naaic mv hnangv, saeng-kuv naaic ninh zoux nyei sic naaic ga'naaiv haeqv zuqc ninh, ninh biaux mi'aqv. Mv gunv zangx nduqc wuov hlo, mv gunv nda'maauh nduqc wuov hlo, mv baac haiz piotv daaih ninh tiux biaux mi'aqv. Weic zuqc ninh nyei hnamv naaic mv hnangv mbuo nor haih hnamv, weic zuqc mbuo Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih hnamv, haih ginv, haih zuqc, haih dorngc, haih hiuv duqv longx nyei sic, haih maaih hnyouv yiem naaiv kungx nyei. Kungx Tin-Hungh ganh nduqc dauh hnangv haih buang zuqc mbuo norm hnyouv. Mbuo nyei hnyouv naaic hnangv jangx maaih kuotv tong jienv oc, mv maaih haaix nyungc haih dapv duqv naaic horpc. Kungx Tin-Hungh ganh hnangv haih dapv duqv naaic horpc. Tin-Hungh ninh hnamv haic lungh ndiev mienh, mbuo baamh mienh. Ninh zeix ziex nyungc daaih liuz ninh zorqv, ninh cingx zorqv oc, hlo jiex zoux nyei sic. Yiem naaiv seix zaangc nor mbuo maaih ziex nyungc mbuo haih zoux nyei oc. Maaih deix mbuo mienh mbuo haiz gorngv wuov yietc dauh mienh mbuo daic mingh nor, mbuo zorqv mbuo nyei sin, zorqv mbuo nyei han, zorqv mbuo nyei piem bun ziex nyungc nyei. Maaih deix mienh hnangv nor zoux. Mv baac Tin-Hungh zorqv nyei naaic gengh hlo jiex nyei zorqv, hlo jiex nyei sic ninh zoux. Ninh zorqv ninh nyei ndoqc Dorn. Zinh ndaangc naaic yiem wuov tin-dorngh oc, Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh jiu tong nyei, mv baac ninh guangc jienv ninh njang-laangc njiec daaih benx dauh baamh mienh, zorqv siev jienv ninh nyei. Liuz maaih norm ziangh hoc yiem naaiv zeix lungh zeix ndau ziangh hoc, dongh Zaangc Diex mv haih mangc duqv ninh Dorn, weic zuqc ninh Dorn tengx mbuo ndaam mbuo nyei zuiz, duqv leih ninh Dorn. Ninh zorqv hlo jiex ninh nyei, hlo jiex nyei zingh nyeic bun mbuo. Haaix nyungc meih haih bun mienh oc? Yiem naaiv seix zaangc naaiv, yie sienx gorngv yietc nyungc naaic dongh bun meih bun hlo, hlo jiex mienh naaic, mbuo hnamv zaaic. Mv baac yietc nyungc yie hiuv duqv gorngv hlo jiex mbuo haih bun mienh naaic se bun kuv fienx. Mv gunv mbuo haih bun ziex nyungc nyei oc, mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei haaix nyungc doic mienh naaic baac. Yie jangx zuqc maaih dauh mienh ninh gorngv zinh ndaangc ninh hnamv taux ninh nyei maengc, ninh yietc dauh benx butv-zoih mienh, mv baac ninh dorn hlo daaih haih niouv cie. Liuz ninh oix bun nyaanh maaiz cie, ninh hiuv duqv ninh dorn oix longc norm cie Mustang. Ninh dorn haaix zanc caux ninh mingh mangc, caux jienv ninh mingh mangc, ninh dorn gorngv ninh ndongc haaix longc norm cie. Mv baac ninh gorngv mbuox ninh, ninh hnamv taux yiem ninh hnyouv, ninh gorngv jienv jiex nyei sic ninh haih bun ninh dorn se Ging-Sou hnangv, Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc cie naaic longc mv lauh hnangv, haih waaic nyei. Mv baac Tin-Hungh kuv fienx naaic yietc liuz yiem ninh dorn nyei maengc. Se gorngv ninh ei jienv Tin-Hungh nyei waac nor, ninh maengc naaic sung haic. Liuz nor wuov zuqc hnoi ninh maaiz buonv Ging-Sou daaih, ninh zorqv, ninh caux jienv ninh dorn mingh mangc liuz cie, norm cie naaiv zic duqv 20 cin, ninh fiev 20 cin nyaanh daaih dapv jienv naaiv Ging-Sou daaih liuz bun ninh dorn oc. Ninh dorn nzuonx daaih taux ninh dorn cuotv seix hnoi bun ninh duqv niouv cie. Ninh dorn gorngv, Ov, ninh a'hneiv haic, cunv ninh dorn. Ninh dorn qiex jiez haic ninh die, Nqemh mienh duqv mbuo naaiv haih niouv cie, gorngv heuc mingh mangc norm cie heuc longc maaiz cie, mv maaiz cie bun yie, corc gorngv bun buonv Ging-Sou, qiex jiez haic, zorqv Ging-Sou zoi guangc hnangv mingh. Ninh gorngv mbuox ninh hnamv jienv oc, yietc naaiv jiex caux ninh die yietc liuz mv nzuonx ninh die biauv, biaux mingh. Yietc liuz mv caux ninh die gorngv waac, yiem naaic mingh wuov douc. Liuz taux ninh die daic nyei hnoi, taux ninh die daic hnoi nzuonx daaih bienh ga'naaiv oc, ninh mbuo biopv ninh die naaic liuz nzuonx daaih lorz ninh ga'naaiv, mbienv ninh nyei ga'naaiv ziex nyungc dongh ninh maaih nyei zinh ndaangc yiem ninh die mbuo biauv, mbienv mingh mbienv daaih, mbienv buatc wuov buonv Ging-Sou dongh ninh die bun ninh wuov zanc wuov buonv Ging-Sou. Liuz jangx taux ninh die cunv laaix buonv Ging-Sou cunv ninh, ninh biaux, ninh die mv caux ninh die jiu tong, ih zanc ninh hnamv nzuonx. Ninh koi gu'nyuoz sou daaih mangc, koi gu'nyuoz daaih mangc buatc maaih yietc koiv check 20 cin dongh wuov zanc ninh oix norm cie. Ninh die oc, bun ninh douc jienv jiex ninh die haih bun nyei Tin-Hungh nyei waac, ninh nyei ndoqc Dorn. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn, hlo jiex nyei en. Tin-Hungh nyei en bun mbuo naaic hlo jiex ninh nyei Dorn. Haaix dauh, yietc guanh mienh dongh hlo jiex nyei yietc guanh mienh dongh haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh. Naaic, Tin-Hungh gorngv maaih leiz gorngv mbuo laanh laanh mienh zuqc ginv sienx Tin-Hungh. Yiem naaiv seix zaangc naaiv mbuo zuqc ginv nyei, mbuo mv sienx Tin-Hungh mbuo daaih sienx zienh. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, mbuo zuqc sienx nyungc nyei yiem mbuo nyei maengc naaic. Mbuo buatc nor, yiem naaiv lungh ndiev maaih ziex nyungc sienx. Mv baac mbuo mangc taux mbuo nyei maengc, se gorngv mbuo sienx gorngv nyungc zeiv, yie gorngv taux mbuo dauh mienh. Maaih dauh mienh gorngv, Meih hnangv naaiv hiuv duqv gorngv gengh maaih Tin-Hungh? Yie gorngv mbuox ninh oc, yie sienx gorngv maaih Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh biux mengh yiem ninh nyei waac, biux mengh yiem ninh zeix daaih nyei ga'naaiv. Ninh gorngv hnangv nor, se gorngv meih sienx gorngv Tin-Hungh taux meih nzuonx seix coc mv maaih Tin-Hungh naaic ni? Yie gorngv oc, se gorngv yie sienx Tin-Hungh, yie ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux yiem naaiv seix zaangc, yie nyei maengc sung nyei, haaix nyungc baac yie ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, yie nzuonx seix liuz nqa'haav jiem lungh ndiev jiem mv maaih Tin-Hungh oc, yie nyei maengc corc gauh sung. Mv baac meih ih zanc meih mv sienx gorngv maaih Tin-Hungh, liuz meih zoux ei meih nyei hnyouv zoux waaic nyei sic mingh, se gorngv nqa'haav meih nzuonx seix lungh ndiev jiem maaih Tin-Hungh nor ni, meih piatv nzengc nyungc-nyungc. Mv baac yie duqv nzengc nyungc-nyungc. Se gorngv mv maaih Tin-Hungh nor, yie mv piatv nyungc-nyungc, weic zuqc ih zanc nyei naaiv seix zaangc yie daaih ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Meih zuqc hnamv taux meih ganh nyei maengc hnangv nor. Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn hlo jiex nyei en. Haaix dauh longx jiex wuov guanh mienh, longx jiex wuov guanh mienh, duqv longx jiex wuov guanh mienh sienx kaux, naaiv hlo jiex nyei bungx hnyouv oc. Yiem naaiv seix zaangc nor mbuo zuqc sienx nyungc nyei. Mbuo bungx hnyouv nyungc nyei oc. Maaih dauh mienh gorngv daaih kuh jatv gau, ninh gorngv, mv dauh mienh naaiv yie mv haih sienx, yie buangh zuqc ziex dauh mienh. Ziex nyungc yie gorngv mbuox ninh oix zuqc zoux longx nyei sic oc, zuqc goux jienv meih sin, zuqc goux jienv meih sin hnangv nor, mv dungx dorh waaic sic daaih uix meih ganh, mv dungx dorh waaic sic daaih yungz meih ganh nyei maengc. Yie gorngv mbuox ninh oc, ninh hiuv duqv nyei, ninh hoqc taux mv deix jauv. Ninh gorngv hiuv duqv nyei lorqc, hiuv duqv lorqc, meih gorngv mbuox ninh oc, mv baac ninh mv muangx. Liuz maaih hnoi naaiv mingh doctor, ninh buangh zuqc doctor, doctor gorngv, meih mv guangc naaiv, mv guangc naaiv, mv guangc naaiv nor, meih daic aqv. Ninh jiez gorn guangc nzengc deix ga'naaiv mi'aqv oc. Liuz wuov zanc ninh jiez gorn exercise, jiez gorn zoux ziex nyungc ga'naaiv yiem ninh nyei maengc. Liuz mingh taux buangh doctor, doctor gorngv, meih longx mi'aqv. Yie buangh zuqc ninh gorngv oc, mbuo mienh naaiv mbuoqc horngh nyei oc, mbuo ganh nyei doic, mbuo ganh nyei auv, mbuo ganh nyei muoz-doic, mbuo ganh nyei cien-ceqv doic, mbuo ganh diex maac, mbuo ganh nyei jiu-baang doic gorngv mbuox mbuo heuc mbuo mv duqv zoux. Mbuo yaac mv bungx hnyouv ninh. Mv baac ndie-sai dongh mbuo mv hiuv duqv nyei mienh gorngv joux mbuox mbuo nor, mbuo guangc nzengc nyungc-nyungc zoux. Maaih deix mienh hnangv nor, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn. Haaix dauh sienx kaux, naaiv longx jiex nyei bungx hnyouv. Tin-Hungh gorngv haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo corc bungx hnyouv dongh diuh nyungc mienh gorngv nyei jauv. Yie loc gorngv, zien waac mbuox nyienh, nyienh mv tingx, jaav waac mbuox nyienh tingx yaac maiv hingh. Haaix ndau daaih hnangv nor, baamh mienh naaic ninh mbuo oix mangc. Janx-Meigaa waac ninh gorngv truth naaic mienh mv oix muangx, lie naaic ninh mbuo mv haih duqv enough. Naaic nongc mv gaux bun mbuo oc. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc haaix dauh oix hiuv duqv taux. Weic naaiv mbuo mangc oc, ninh mbuo kaux fai ni, ninh mbuo news fai ni naaic, kungx gorngv waaic nyei sic hnangv, mv maaih gorngv longx nyei sic. Weic zuqc gorngv longx nyei sic nor mienh mv oix muangx, gorngv waaic sic nor, o, bun ninh mbuo oix gauh muangx, oix hiuv duqv. Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn oc, ninh gorngv taux sienx kaux ninh ndoqc Dorn, mv zeiz sienx hnangv, kungx sienx naaic mv gaux oc. Oix zuqc sienx kaux Yesu Giduc, hlo jiex dongh baamh mienh haih bungx hnyouv nyei wuov dauh. Oix zuqc sienx kaux Yesu, mv zeiz longc zuqc baengx nyiemc longc hnyouv sienx. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx wuov dauh ziouc duqv njoux. Nzuih nyiemc naaic gorngv cuotv bun mienh haiz oc, hnyouv nyiemc naaic, hnyouv nyiemc Tin-Hungh naaic, mbuo nyei maengc zoux daaih ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Kungx sienx hnangv maiv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, zoux mv cuotv haaix nyungc bun mbuo. Da'hnangv hnangv ih ndorm mbuo zueiz don oc, mbuo maaih deix mbuo buatc souv jienv jiez sin daaih naaic, mbuo bieqc naaiv daaih mbuo gorngv, o, yie sienx gorngv naaic don nyei lorqc. Mv baac mbuo zaux mun gorngv, mv baac mbuo mv zueiz, mbuo souv jienv oix tengx duqv haaix nyungc mbuo, mv baac mbuo hiuv duqv naaic don nor mbuo zueiz jienv se daaih tengx duqv mbuo. Maaih dauh doic ninh gorngv mbuox ninh oc, ninh butv baengc daaih liuz janx bun ninh ziex nyungc antibiotic haih ndie ninh nyanc oc. Ninh gorngv mbuox ninh, sienx fim naaic da'hnangv nor, da'hnangv meih mingh ndie-sai nor, ndie-sai bun meih taux mv nyungc antibiotic meih, mv nyungc ndie meih, mv nyungc ndie meih. Meih duqv daaih a'hneiv gorngv meih dapv jienv houx mbuoqc, duqv daaih a'hneiv gorngv meih siou jienv meih nyei shelf yiem biauv, duqv daaih a'hneiv gorngv meih dapv jienv ndau gorngv, o, yie mv longx, yie maaih baengc, yie ziex nyungc, mv baac janx bun ndie daaih lorqc, yie siou jienv ziex nyungc ndie, yie maaih nzengc, yie maaih siec nyungc ndie oc. Mv baac tengx duqv nyungc meih. Cuotv liuz meih nyanc ei jienv ninh mbuo gorngv nyei jauv, cuotv liuz meih nyanc, hnoi-hnoi nyanc taux meih ziangh hoc jomc. Siec norm ndie meih zuqc nyanc nzungc siec hnoi nzengc. Liuz mv deix 30 norm ndie meih zuqc nyanc taux 30 hnoi nzengc. Nyanc liuz se daaih haih tengx duqv meih zorc meih gaeqv baeng, mborqv meih baengc. Tin-Hungh nyei waac da'hnangv nor, hnoi-hnoi mbuo zuqc nyanc yungz mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc sienx kaux naaic Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn hlo jiex baamh mienh, mv zuqc mietc oc, hlo jiex nyei duqv bungx nqoi, mv baac haih duqv yietc liuz nyei maengc. Hlo jiex dongh baamh mienh haih kaux nyei, hlo jiex laengz nyei ngaengc waac, hlo jiex baamh mienh haih duqv nyei fuqv. Mv yiemc Ging-Sou naaiv maaih ndongc naaiv jienv oc. Se gorngv haaix yiemc Ging-Sou yie gorngv taux jienv jiex, mv yiemc Ging-Sou naaiv haaix dauh haiz nzengc John 3:16 naaic, haaix ndau mienh hiuv duqv. Weic naaiv yie caeqv muonc deix bun mbuo mangc oc. Hlo jiex nyei Ziouv, hlo jiex hlang jiex nyei ndorqc, hlo jiex nyei hnamv, hlo jiex nyei ga'naaiv, dongh hnamv nyei mienh se Tin-Hungh hnamv nyei naaic se mbuo baamh mienh. Hlo jiex nyei zoux sic se ninh siev ninh nyei maengc. Hlo jiex nyei zingh nyeic bun ninh Dorn Yesu Giduc. Hlo jiex nyei jiu tong, baamh mienh, zuiz-mienh haih duqv caux Zaangc Diex jiu tong weic zuqc Yesu zoux nyei gong. Mbuo baamh mienh mbuo lorz hnamv dorngc dorngx oc. Mv baac se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh nor, mbuo hiuv duqv aqv. Wuov zuqc hnoi mbuo jiez gorn mangc taux buo nyungc jauv ih ndorm. Yie gorngv gorn ndaauv nyei oc, mv baac yie bun mbuo mangc taux naaiv weic zuqc oix bun mbuo hoqc taux naaic. Weic zuqc mbuo mangc taux naaiv oc, hnamv mbuo lorz dorngc dorngx. Liuz Tin-Hungh se hnamv nyei gorn da'yietv nyungc mbuo mangc taux. Tin-Hungh se hnamv nyei gorn weic zuqc Tin-Hungh se hnamv. Hnamv naaic yiem Tin-Hungh oc. Se gorngv meih mv maaih hnamv, mv maaih Tin-Hungh, meih mv hiuv duqv haaix nor hnamv. Meih hnamv naaic meih zuqc bangc taux diuh nyungc, hnamv naaic zuqc laaix taux diuh nyungc nyei. Mv baac se gorngv meih maaih Tin-Hungh, meih se daaih gengh hiuv duqv zien hnamv. Tin-Hungh zoux hnamv nyei gorn mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'betv yiemc. Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Haaix dauh zanc-zanc hnamv Tin-Hungh yaac hnamv ganh nyei gorx-youz, wuov dauh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang 16 yiemc. Janx nyei waac gorngv, God is love. Origin of love naaic yiem Tin-Hungh daaih. Mbuo mangc taux naaiv naaic nyungc jienv nyei mbuo nyei maengc oc, mbuo mv haih gorngv gengh hnamv mienh, Cuotv liuz mbuo hiuv duqv Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh zeix hnamv daaih, ninh hnamv nyei gorn. Mbuo hnamv naaic weic zuqc mbuo baamh mienh, mbuo hnamv naaic weic zuqc mbuo bangc taux nyungc, mbuo weic taux nyungc, mbuo oix duqv nyungc. Mv baac hnamv se Tin-Hungh oc. Maaih zien hnamv se zuqc yiem Tin-Hungh daaih. Ging-Sou ninh gorngv, hnamv nyei gorx-youz aac, mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh, weic zuqc hnamv mienh naaiv nyungc hnyouv se yiem Tin-Hungh daaih. Da'yietv oc, hnamv se Tin-Hungh zoux gorn, hnamv mienh naaic yiem Tin-Hungh daaih. Weic zuqc yie zipv Tin-Hungh daaih, yie zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv yiem yie nyei maengc liuz, yie se daaih liouc Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mienh. Hnangv mbuo zoux wuom-ginv nyei mienh oc, wuom-ginv naaic mbuo buatc nyei wuom-gorn naaic youv jiex. Wuom naaic mv zeiz yiem naaic wuom-ginv daaih, wuom naaic yiem wuov gorn daaih. Wuom yiem wuov gorn mv baac liouc gan jienv wuom-ginv daaih taux bun mbuo se daaih duqv hopv. M'daaih hnangv yiem mbuo naaiv mbuo bungx wuom yiem mbuo nyei faucet oc, bungx wuom yiem mbuo nyei wuom biauv wuov. Naaic mbuo waan norm hieqv cuotv wuom naaic, mv zeiz wuom mv zeiz yiem naaic guaengv daaih. Wuom oix zuqc maaih yiem ndau zorqv cuotv daaih fai yiem norm dorngx wuom yuqc njiec daaih. Ninh maaih wuom-gorn nyei. Mv baac guaengv naaic mv baac tengx duqv dorh daaih nyei. Mbuo naaic hnangv guaengv nor. Wuom naaic Tin-Hungh oc, benx yungz maengc nyei wuom. Mbuo naaic liouc Tin-Hungh nyei wuom, liouc Tin-Hungh nyei hnamv hnangv. Mbuo haih hnamv mienh weic zuqc mbuo liouc Tin-Hungh nyei hnamv hnangv. So meih hnamv Tin-Hungh camv jienv faaux, meih gauh haih liouc hnamv bun Tin-Hungh. Naaiv nyungc jienv mbuo mbuo, Tin-Hungh nyei hnamv naaic gengh ndo haic, gengh jangv haic. Ging-Sou ninh gorngv, mv baac Tin-Hungh bun cing ninh ndongc haaix hnamv mbuo, dongh mbuo corc zoux zuiz nyei mienh nyei ziangh hoc, Giduc weic mbuo daic. Mv zeiz gorngv mbuo longx haic mbuo bietv duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Mv zeiz gorngv mbuo naaic benx haaix nyungc kuv mienh zic duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Tin-Hungh mv zeiz gorngv hnamv meih weic zuqc meih longx haic. Tin-Hungh hnamv meih weic zuqc ninh zeix meih daaih, weic zuqc ninh ginv hnamv meih. Ninh nyei hnamv meih naaic, Janx nyei waac gorngv oc, unconditional. Mv zeiz gorngv weic zuqc meih bietv duqv liuz ninh hnamv oc, o, meih mv dauh mienh naaiv gengh longx haic, yie gengh hnamv haic meih, meih duqv mingh tin-dorngh aqv, weic zuqc meih longx. Mv zeiz. Mbuo mv maaih haaix dauh weic zoux longx nyei mienh duqv mingh tin-dorngh. Mbuo duqv mingh tin-dorngh weic zuqc mbuo sienx kaux Yesu Giduc. Weic zuqc mbuo zieqv duqv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo qiemx zuqc Njoux Ziouv, mbuo zipv Yesu zoux mbuo Njoux Ziouv, mbuo se duqv mingh tin-dorngh. Naaic hnangv nor hnangv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo horpc zuqc zieqv duqv Tin-Hungh en camv jienv faaux yiem mbuo nyei maengc naaic, weic zuqc Tin-Hungh ndongc naaic hnamv, weic zuqc mbuo hiuv duqv hnamv caux siem ninh naaic daaih. Tin-Hungh biux mengh ninh nyei hnamv oc. Hnangv nor biux mengh Tin-Hungh hnamv. Zaangc Diex hnamv mbuo, ninh bun ninh nyei ndoqc Dorn. Singx Diex Singx Dorn aac, Yesu ninh hnamv mbuo, ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Singx Lingh ninh hnamv mbuo, dongh mbuo sienx Yesu nyei ziangh hoc, Singx Lingh njiec daaih yiem mbuo nyei hnyouv, dorh mbuo, njaaux mbuo, bun mbuo haih gan horpc ninh. Naaiv naaic longx nyei sic yiem mbuo nyei maengc oc, bun mbuo hnamv taux gorngv hnamv nyei gorn naaic yiem naaic. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv hnamv nyei gorn yiem naaiv naaic, mbuo mingh lorz hnamv naaic lorz dorngc dorngx. Weic naaiv oc, lungh ndiev mienh ninh mbuo qiemx zuqc hnamv. Ih nor maaih ziex dauh mienh ninh mbuo laaix, ninh mbuo oix mienh gorngv ninh mbuo hnamv hnangv, gorngv, O, yie hnamv meih nor, oix haiz gorngv yie hnamv meih nor, ninh mbuo laengz zoux waaic nyei sic. Maaih deix mienh gorngv zoux haaix nyungc dauh mienh naaic zungv zoux waaic sic, weic zuqc maaih dauh mienh gorngv yie hnamv meih liuz, mv gunv zoux waaic sic, mv baac ninh laengz zoux, weic zuqc ninh lorz mienh daaih hnamv. Ninh gorngv taux fu'jueiv naaic hnangv nor, camv nyei ninh mbuo zoux nqaengh nyei mienh naaic hnangv nor. Ninh mbuo Janx-Meiv-Guoqv deic-bung naaic ninh mbuo gorngv, weic zuqc mv maaih dauh hnamv ninh mbuo daaih liuz, maaih doic gorngv, O, yie a'hneiv meih, yie hnamv meih nor, ninh mbuo zoux waaic baac ninh mbuo laengz caux doic. Ninh mbuo lorz hnamv nyei dorngx, lorz dorngc dorngx. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo nyei jiu-baang naaic horpc zuqc benx hnamv nyei gorn oc. Tin-Hungh ninh mbuo lorz duqv buatc hnamv yiem naaiv. Naaiv naaic hnangv ndie-sai biauv nor. Mbuo jiu-baang naaic horpc zuqc benx hnangv ndie-sai biauv nor. Mv maaih haaix dauh mingh ndie-sai biauv bueix jienv wuov, kungx oix bueix jienv ziex hnyangx nyei. Maaih deix naaiv oix mv baac pou-tong mienh ninh mbuo mv oix hnangv nor. Ninh mbuo oix mingh bueix jienv liuz duqv zorc longx daaih longx mi'aqv nyungc. Mbuo jiu-baang naaiv hnangv nor. Mv gunv mienh lorz haaix nyungc baac, mienh nyei maengc qiemx zuqc haaix nyungc baac, yiem ninh mbuo maengc ninh mbuo buangh zuqc nzauh, buangh zuqc naanc zingh, buangh zuqc mienv hoic, buangh zuqc ziex nyungc kuonx hnyouv jauv, ninh mbuo horpc zuqc daaih taux naaiv daaih, ninh mbuo haih lorz duqv buatc Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en bun taux ninh mbuo. Liuz ninh mbuo duqv zipv jienv Tin-Hungh nyei en liuz nor, wuov zuqc hnoi ninh mbuo duqv longx, ninh mbuo nyei maengc duqv longx daaih, ninh mbuo aengx gan, haih gan longx Tin-Hungh, gauh haih fu-sux Tin-Hungh. Mbuo buatc nyei oc, Tin-Hungh benx hnamv nyei gorn. Tin-Hungh hnamv nyei naaic se baamh mienh hnamv zaaic oc. Maaih dauh mienh ninh gorngv taux gorngv ninh lorz hnamv, ninh ndongc haaix baac ninh nyei seix naaic, ninh gorngv taux mbuo baamh mienh naaic, mbuo zoux domh mienh, mienh lengc jeiv nyei oc, mbuo zuqc gorngv mbuox mbuo nyei fu'jueiv mbuo hnamv ninh mbuo. Mv gunv ninh mbuo hnangv haaix nor baac mbuo zuqc hnamv ninh mbuo oc. Liuz ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, mbuo yaac zuqc hnamv ninh mbuo, bun ninh mbuo haih hnamv jienv gorngv bun ninh mbuo nzuonx daaih muangx Tin-Hungh waac. Weic zuqc mbuo laanh laanh mienh mbuo qiemx zuqc hnamv. Weic naaiv Tin-Hungh ninh hnamv, ninh gorngv cuotv daaih biux mengh ninh hnamv. Mbuo nyei fu'jueiv, mbuo laanh laanh mienh qiemx zuqc hnamv. Naaiv yie gorngv taux, fu'jueiv mingh lorz hnamv dorngc dorngx weic zuqc ninh mbuo mv haiz hnamv. Mbuo nyei auv mingh lorz hnamv dorngc dorngx weic zuqc ninh mbuo mv haiz ninh mbuo nqox gorngv hnamv. Nqox mingh lorz hnamv dorngc dorngx weic zuqc ninh mbuo mv haiz ninh mbuo auv hnamv. Maaih deix dorh naaic daaih benx jaiv sin oc, mv baac maaih deix gengh zien nyei hnangv nor. Maaih deix ganh oix ginv mingh zoux waaic liuz hnangv nor zoux, mv baac maaih deix naaic ninh mbuo mv haiz hnamv nyei wuov. Liuz Tin-Hungh naaic ninh hnamv haic mbuo baamh mienh. Ninh gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Hnamv naaic oix zuqc zoux cuotv, Hnamv naaic zuqc biux mengh. Naaiv yietc nyungc bun mbuo mangc taux Tin-Hungh naaic ninh hnamv naaic mbuo baamh mienh. Ninh mv zeiz gorngv ninh hnamv haic lungh ndiev saeng-kuv, hnamv haic lungh ndiev zeix daaih, lungh ndiev zeix daaih ziex nyungc nzueic gorx, mv baac Tin-Hungh hnamv haic mbuo. Ninh hnamv mbuo, ninh njoux mbuo. Mv baac Tin-Hungh za'gengh korv-lienh haic mienh, yaac ndongc naaic hnamv mbuo. Maiv gunv mbuo laaix maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo dorngx daic mi'aqv. Ninh bun Yesu Giduc, bun ninh daaih njoux mbuo. Mbuo sienx kaux ninh nyei mienh, mbuo haih nangh daaih, haih zieqv duqv ninh nyei en-zingh. Tin-Hungh hnamv haic mbuo, ninh bun ninh Dorn njoux mbuo. Yiem naaiv seix zaangc nor, Tin-Hungh hnamv nyei mienh. Yiem naaiv baamh gen naaiv, se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh naaic, mbuo horpc zuqc hiuv duqv gorngv hnamv yiem mbuo nyei maengc. Meih naaic lengc jeiv haic Tin-Hungh zeix meih daaih. Tin-Hungh hnamv haic meih. Ninh mbuo qiemx zuqc naaiv oc. Baamh gen naaiv maaih camv nyei, ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo naaic mv maaih jaax-zinh, mv maaih eix leiz. Mbuo nyei maengc mbuo maaih jaax-zinh, mbuo maaih eix leiz weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo maaih jaax-zinh, mbuo maaih eix leiz weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Mbuo maaih hnamv oc. Maaih deix gorngv mbuo zuqc lorz dinh norm dorngx hnamv mbuo, mbuo zuqc lorz mienh hnamv mbuo, mv gunv ndongc haaix zoux dorngc mbuo zuqc hnamv, mv zeiz oc. Tin-Hungh hnamv haic mbuo. Mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc ninh hnamv mbuo mi'aqv. Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnamv mbuo naaic, mbuo nyei maengc gengh jorm duqv ziangh yiem naaiv seix zaangc. Weic zuqc nzunc baav naaic mbuo mienh kungx daaih oc, maaih ziex dauh ninh mbuo ganh zorqv ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo gorngv mv maaih mienh hnamv ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh se hnamv nyei gorn, Tin-Hungh hnamv ninh mbuo, Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih. Tin-Hungh ninh hnamv haic mbuo, ninh longc ninh nyei Dorn jaaix jiex hlo jiex nyei zingh nyeic biux mengh taux mbuo. Yiem naaiv nor mbuo maaih ziex nzunc mbuo hnamv mienh mbuo zoux ziex nyungc oc. Maaih ziex dauh hnangv mbuo dorng jaa nyei jauv fai ni, mbuo, O, yie hnamv haic meih, yie oix bun nyungc meih biux mengh. Mv gunv mbuo bun haaix nyungc baac mbuo mv haih bun maengc. Yie jangx taux hnangv yie gorngv nor, maaih dauh mienh hnamv haic ninh auv nor mv baac qiemx zuqc norm liepc zeiv mv haih bun. Mv baac maaih dauh mienh gorngv hnamv haic nor, ninh mbuo gengh bun nyei. Yie doqc taux maaih ziex dauh mienh gorngv, O, yie hnamv haic meih, meih qiemx zuqc liepc zeiv, meih qiemx zuqc haaix nyungc, yie zorqv norm bun meih, weic zuqc ninh hnamv haic. Naaiv yietc nyungc caux haih ziangh jienv yiem ninh. Mbuo mangc Ging-Sou naaic maaih ziex norm dorngx gorngv taux gorngv Tin-Hungh ninh hnamv naaic, hnamv mbuo baamh mienh, mv zeiz hnamv diuh nyungc. Weic naaiv baamh mienh naaic jienv haic bun ninh mbuo. Tin-Hungh hnangv haaix nor oc bun mbuo hiuv duqv gorngv ninh hnamv mbuo? Ninh paaiv ninh nyei ndoqc Dorn, Yesu, njiec naaiv baamh gen daaih, weic mbuo sienx kaux ninh nyei mienh mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv naaic gengh biux mengh taux hnamv naaic ninh hnamv baamh mienh oc. Tin-Hungh biux mengh ninh hnamv yiem ninh Dorn. Mbuo yaac haih zuotc jienv sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo zuqc biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo zoux nyei sic. Naaiv jienv nyei oc, mv daan gorngv yiem mbuo gorngv cuotv, yiem mbuo zoux nyei sic, oix zuqc biux mengh taux hnamv nyei jauv. Da'faam nyungc yie bun mbuo mangc taux oc, biux mengh taux Tin-Hungh nyei hnamv, hnamv nyei mbiuv. Mbiuv naaic mbuo mangc taux oc, hnangv nor zoux cuotv yiem mbuo nyei maengc naaic. Yiem naaiv seix zaangc naaiv maaih nyungc oc, hnamv naaic zuqc siev. Baamh gen nyei hnamv naaic mv siev lorqc. Mbuo mangc mangc, mv lauh ninh mbuo lorz hnamv oc. Janx naaic ninh mbuo nduov oc, yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung naaiv yietc hnyangx yietc hnyangx yietc douc yietc douc naaic ninh mbuo nduov oc. Taux Yesu cuotv seix zipv naaic ninh mbuo nduov mienh maaiz ga'naaiv bun doic. Taux naaiv hnamv nyei ziangh hoc nor, mbuo horpc zuqc hnoi-hnoi hnamv, mv baac ninh mbuo nduov mienh maaiz ga'naaiv daaih dongh wuov deix nda'maauh dorn fai ni, dongh wuov deix jiepc dorn fai ni, maaih jienv hnyouv oc, nduov mienh maaiz deix ga'naaiv camv gorx yietc hnyangx naaic. Taux nyanc laengz zingh Tin-Hungh, horpc zuqc Thanksgiving laengz zingh Tin-Hungh nyei ziangh hoc nor, ninh mbuo maaiz wuov jai zangx daaih nduov mienh maaiz deix ga'naaiv daaih. Janx ninh mbuo nzaaux mbuo nyei nqorngv-famv oc, ninh mbuo nduov mbuo nyei nqorngv-famv, mbuo zoux dorngc zuotc jienv baamh gen nyei jauv zoux, mbuo laaic duqv hnangv nor. Mv lauh taux hnamv nyei ziangh hoc, mienh lorz hnamv dorngc dorngx hnangv yie gorngv nor, maaih deix lorz hnamv yiem wuov jai zeix jai lauz dorngx. Naaic ninh mbuo heuc hen house nor, yie daaih hnangv naaiv gorngv. Liuz nor wuov zuqc hnoi nor ninh mbuo deix naaic lorz hnamv yiem ndiev Anderson dorngx fai ninh mbuo gorngv, Ov, dorh mingh hnamv. Yie lorz hnamv nor yie mingh lorz taux yie caux meih auv qam jaax nor naaic benx hnamv nyei jauv. Maaih deix mienh hnangv nor zoux, ninh mbuo gorngv naaic hnamv nyei. Dorh mbuo nyei auv bun mienh qam nor naaic benx hnamv nyei jauv. Mv baac Tin-Hungh ninh njaaux taux gorngv oc, hnamv naaic zuqc siev. Hnamv naaic zuqc siev weic zuqc Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh. Ninh zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo, ninh siev, sacrificial, siev ninh nyei maengc bun mbuo. Hnamv naaic zuqc siev. Se gorngv meih hnamv meih auv naaic, meih zuqc siev ziex nyungc dongh meih oix zoux nyei. Meih zuqc siev meih nyei maengc. Se gorngv meih auv hnamv meih nqox, zuqc siev ziex nyungc dongh meih oix zoux nyei weic zuqc ninh. Tin-Hungh hnamv haic mbuo ziouc paaiv ninh ndoqc Dorn fiqv mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh hnamv gorx zoux nyungc zeiv bun mbuo oc. Siev naaic aqc duqv bun mbuo nyei. Mbuo siev ziex nyungc aqv. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh benx Tin-Hungh nyei sai-gorx mienh zuqc siev jienv ninh mbuo maengc, ndaam jienv ziepc nzaangc jaax gan Yesu mingh. Hnamv oix zuqc siev naaic aqc bun mbuo oc. Mbuo mv oix zuqc siev. Yie hnamv meih nor, mangc gaax haaix nyungc meih haih tengx duqv yie, haaix nyungc longc jienv meih haih duqv haaix nyungc weic yie. Weic zuqc zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv naaic oc. Liuz mbuo hnangv nor zoux. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo gorngv zien hnamv oix zuqc siev, siev mbuo nyei maengc. Mv daan hnangv oc, mbuo hnamv mbuo zuqc mv bangc taux haaix nyungc, unconditional. Mv zeiz gorngv, o, Tin-Hungh nyei hnamv naaic hnangv nor. Tin-Hungh hnamv mbuo ninh zuqc siev, Tin-Hungh hnamv naaic ninh unconditional. Mv zeiz gorngv bangc taux. Maaih deix mienh nor, se gorngv mbuo nyei nqox mbuo nyei auv haih zoux duqv longx nor, mbuo a'hneiv gorx. Maaih deix naaic, se gorngv mbuo nyei auv mbuo nyei nqox mv haih duqv longx nor, mbuo haiz mv a'hneiv, mv oix longc aqv. Camv yie mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, mv zeiz gorngv mbuo bangc taux yietc nyungc. Hnamv naaic mv zuqc bangc taux yietc nyungc, weic hnamv naaic weic zuqc yie ginv hnamv. Mv gunv longx fai oc, yie jangx zuqc wuov zanc yie mbuo dorng jaa gapv huon wuov, mv dauh zunh doz mienh mbuox yie mbuo gorngv, mv gunv buangh zuqc longx fai buangh zuqc ciouv, Mv gunv jiemc fai butv zoih, yie laengz longc meih yietc seix taux daic. Tov Tin-Hungh tengx jienv yie ziangh hoc. Mv daan gorngv naaic dorng jienv zuangx mienh nyei nza'hmien laengz yiem Tin-Hungh nza'hmien hnangv, mv baac naaic dorng jienv mienh laengz, dorng jienv Tin-Hungh laengz, naaic gengh hnangv nor. So mv gunv duqv longx fai duqv ciouv fai, haaix nyungc baac mbuo hnamv naaic zuqc hnangv nor, uncondition. Mv maaih gorngv ninh zoux naaiv liuz mbuo hnangv nor. Naaiv yietc nyungc jienv nyei mbuo nyei maengc, mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv naaic, ninh mbiuv naaic hnangv nor. Ninh siev jienv ninh nyei maengc. Ninh mv gorngv meih bietv duqv lorqc, meih Yauz Sing meih bietv duqv yie, yie daaih daic weic meih, mv zeiz oc. Yauz Sing zoux zuiz ziangh hoc ninh zungv daic weic meih mi'aqv. Yie zungv mv bietv duqv yietc nyungc, mv zic duqv yietc nyungc. Yiem wuov Paa^maa deic-bung, yiem wuov lomc zaangc mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv, zaangc zienh, Tin-Hungh korv-lienh haic, yietc kang zorqv jiex yietc kang, yietc kang zorqv jiex yietc kang, dorh taux Meiv Guoqv deic-bung, bun yie zieqv duqv ninh se dongh wuov zeix lungh zeix ndau dauh Ziouv, bun yie zieqv duqv gorngv yie zuqc fu-sux ninh, oix zuqc zaangc ninh. Mv daan gorngv mbuo hnamv naaic, oix zuqc mbiuv jienv gorngv, oix zuqc siev, oix zuqc gorngv, oix zuqc mv bangc taux nyungc. Hnamv mbuo yaac zuqc hnamv duqv zuqc. Hnamv naaic mv a'hneiv waaic nyei sic. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv a'hneiv waaic sic. Mv maaih leiz gorngv yie hnamv gorngv meih zoux waaic sic, yie daaih haaix jangx mv buatc nor. Hnangv yie gorngv maaih nyungc norqc nor, hnangv nor. Ndiev maengx wuov mbuo heuc norqc zaangx naaic, mv hiuv duqv mbuo mienh mv maaih haaix nyungc ga'naaiv norqc. Mv nyungc ga'naaiv norqc naaiv hlo gorx hlang gorx zungv gauh hlang yie oc. Mv nyungc norqc naaiv ninh mbuo hngongx gorx, mv nyungc norqc naaiv, naaic gengh zien hnangv nor nyei. Mv nyungc norqc naaiv meih zunc ninh mbuo naaiv ninh mbuo tiux jienv biaux oc. Daaih hnangv hlo gorx tiux jienv biaux, mbuo mingh cingx daaih ciangv mbuo lauh lauh buatc nyei ninh mbuo maaih jienv norqc hlo gorx yietc norm mbunh mbunh nyei tiux. Mv nyungc norqc naaiv mangc daaih ninh mbuo tiux mv siau nor, ninh mbuo gorngv ninh mbuo zoux haaix nyungc oc, ninh mbuo dorngh nqorngv yietv coqv jienv lomh mbiorqc ga'ndiev. Zorqv ninh mbuo gorngv nzopv jienv lomh mbiorqc nor, mbuo gorngv, yie mangc mv buatc meih, meih yaac mangc mv buatc yie, so mv zuqc biaux, sou jienv naaiv duqv mi'aqv. Gu'kuotv mbunh mbunh wuov gu'nguaaic hlo gorx lomh naaiv hlo oc. Maaih deix mienh ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo laaic duqv hnangv nor oc. Se gorngv gorngv taux hnamv oc, hnamv oix zuqc siev, hnamv oix zuqc mv bangc haaix nyungc nor, mbuo ndongc haaix baac hngongx gorx diev jienv. Mv gunv hnangv nor baac, mienh zoux hnangv nor baac, a'waaic sic mbuo daaih zuqc diev jienv, mbuo zoux hngongx nyei sic baac mbuo zuqc daaih mv gunv taux haaix nyungc. Mienh zoux waaic sic mbuo mv gorngv oc, naaic weic zuqc mbuo hnamv mv zeiz. Ging-Sou ninh gorngv hnamv maiv a'hneiv waaic sic, kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Weic zuiz Yesu zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo mv haih a'hneiv waaic nyei sic yiem naaiv seix zaangc. Yie hnamv jienv gorngv, se gorngv mbuo jiu-baang mienh mbuo buatc yie zoux haaix nyungc mv horpc oc, zuiz jauv mbuo horpc zuqc daaih gorngv mbuox yie. Haaix nyungc mv horpc nyei jauv mbuo horpc zuqc mbuox oc. Haaix dauh zoux mv horpc mbuo horpc zuqc mbuox weic zuqc naaic mbuo hnamv. Mbuo maiv gorngv naaic mienh zoux waaic se bieqc mienh, ninh mbuo ganh nyei sic, ninh mbuo ganh hmuangv doic, hoic ninh mbuo ganh mv zeiz, hoic zuqc mbuo, hoic zuqc Tin-Hungh nyei sin. Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh longc nzengc hnyouv hnamv. Ninh bun ninh nyei Dorn njiec daaih. Mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo yaac zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, longc nzengc mbuo nyei qaqv hnamv Tin-Hungh. Mv nyungc ga'naaiv naaiv oc, mv nyungc hnamv naaiv benx taux i hmuangv jauv. Maaih mienh ninh mbuo lorz taux hnamv dorngc dorngx naaic weic zuqc ninh mbuo mv maaih mv nyungc mienh nyei hnamv. Ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv oc. Mbuo hnamv gauh maaih dauh mienh hnamv nzengc mbuo, longc nzengc ninh mbuo hnyouv, longc nzengc ninh mbuo qaqv, longc nzengc ninh mbuo za'eix hnamv mbuo. Mbuo zoux auv zoux nqox mienh funx haaix a'hneiv oc. Yie gorngv yiem naaiv norm seix zaangc naaiv, yiem naaiv baamh gen naaiv oc, zorqv mbuo duqv nyungc hnamv yiem naaiv seix zaangc nor, mbuo ziangh jiex Ging-Sou ninh gorngv abundant life. Mbuo duqv buangv nyei maengc yiem naaiv seix zaangc naaiv hnangv nor, weic zuqc mbuo maaih nyungc oc. Mv baac zorqv mbuo mv maaih nyungc nor, mbuo naaiv seix zaangc naaiv benx deic nyuoqc yiem naaiv baamh gen. Benx deic nyuoqc yiem naaiv baamh gen, mbuo ziangh norm seix zaangc gengh kouv nyei weic zuqc mbuo mv maaih nyungc hnamv. Mbuo mv buangh zuqc nyungc hnamv nor, mbuo haiz kungx hoic hnangv, mbuo zuov mv duqv taux tin-dorngh aqv. Mv baac zorqv mbuo maaih nyungc hnamv, dorh Tin-Hungh nyei hnamv oc, yiem naaiv seix zaangc, mbuo gengh benx hnangv Ging-Sou gorngv, Yesu gorngv nor, yie daaih weic bun mbuo duqv maengc, duqv buangv nyei maengc yiem naaiv seix zaangc. Mbuo haih a'hneiv nyei maengc weic zuqc mbuo yietc hnoi jiez sin daaih, mbuo haih a'hneiv nyei hnoi benx siang-hnoi, mbuo haih fu-sux Tin-Hungh. Taux hnamv nyei hnoi oc, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh. Maaih laanh pastor ninh gorngv oc, mbuo haih bun, you can give without loving, but you cannot love without giving. Mbuo haih bun, mv hnamv maaih haih bun nyei oc. Hnangv maaih deix mienh nor, yie mv hnamv meih lorqc, mv baac yie bun deix ga'naaiv meih, nda'maauh jaaux yie haih bun meih, jiepv dorn yie haih bun meih. Gorngv, o, yie hnamv haic meih, goiv dorh mv norm ga'naaiv daaih, maaiz diuh limc bun meih, maaiz diuh mbu'ndoqc nzaeng bun meih, maaiz diuh ga'naaiv bun meih. Yie mv hnamv, mv baac yie haih zoux nyei. Mv baac meih mv haih hnamv mienh liuz meih mv zoux deix jauv. Bun naaic oc. Tin-Hungh hnamv haic mbuo, bun ninh nyei ndoqc Dorn. Mbuo hnamv mbuo zuqc bun deix jauv oc. Yietc nyungc yie jangx taux, nor mbuo domh mienh mbuo hiuv duqv nyei lorqc. Mbuo maaih domh mienh nyei mienh mbuo hiuv duqv nyei oc. Mbuo domh mienh nyei hnamv bun taux mbuo naaic hnangv nor, yie mv hiuv duqv mbuo, mv baac yie naaic, haaix zanc naaic baac nzunc baav naaic yie gorngv waac dorngc nyei maa mbuo, gorngv waac dorngc nyei die mbuo, ziex nzunc naaic ninh mbuo hnamv gorx yie hnyouv ndaauv gorx ziex ziex nyungc nyei oc. Mv baac nzunc baav naaic yie mv bieqc hnyouv ninh mbuo gorngv nyei fai liuz nor, yie zoux dorngc ninh mbuo. Ninh zoux dorngc nor, yie hnamv duqv tong ninh gorngv mbuox ninh mbuo, o, yie tov zuiz maah, die, yie dorngc mbuo. Yie gorngv dorngc. Mv baac yie mangc yietc nyungc buatc Tin-Hungh nyei hnamv biux mengh naaic hnangv nor, liuz nzunc hnoi yie ganh benx domh mienh daaih yie zieqv duqv naaic. Ih nor mv gunv nyei fu'jueiv zoux haaix nyungc baac, Deix baav ninh mbuo zoux daaih mv horpc yie fai ni, fai ninh mbuo zoux haaix nyungc gorngv haaix nyungc mv yaauc fai ni, baac dangh ninh mbuo gorngv tov zuiz fai yie gorngv yie a'hneiv gorx. Mv gunv ninh mbuo mv tov zuiz mv baac yie daaih mv hnangv nor baac yie daaih hnamv ninh mbuo nyei, weic zuqc nyei dorn nyei sieqv oc. Mv baac ninh mbuo zoux mv horpc yie daaih zuqc mborqv njaaux ninh mbuo nyei. Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo naaic da'hnangv nor, da'hnangv mbuo nyei domh mienh nyei hnamv bun taux mbuo nor, mbuo nyei hnyouv naaic ndaauv gorx, mv gunv mbuo dorngc mbuo domh mienh fai ni, mbuo nyei fu'jueiv dorngc mbuo fai ni, mbuo yaac ndongc haaix daaih hnamv ninh mbuo nyei. Mv baac ninh mbuo zoux mv zuqc naaic mbuo yaac daaih zuqc mborqv njaaux, zuqc gorngv hemx ninh mbuo nyei. Tin-Hungh naaic hnangv nor bun taux mbuo. Yie mangc taux naaic nor, zinh ndaangc mv gaengh benx domh mienh nor, yie haiz nyei maa mbuo gorngv, zoux hungh zoux zungx meih mv duqv zoux hnangv, mv baac zoux domh mienh nor, zaih dangh nziouv zanc meih duqv zoux lorqc. Yie gengh oix hnangv nor. Maaih camv nyei mbuo mangc mbuo domh mienh mbuo zuotc jienv zoux, maaih camv nyei mbuo hoqc yiem mbuo domh mienh liuz mbuo mv zoux jienv mingh wuov douc. Mbuo nyei maengc hnangv nor, Tin-Hungh nyei hnamv naaic hnangv nor. Yie jangx zuqc wuov zanc yie doqc sou jopv high school nor, nyei die nyei maa mbuo naaic mv qam jiex yie oc. Yie haiz oix ninh mbuo gorngv, Ov, dorn, yie hnamv meih nyei, a'hneiv meih nyei, mv baac mv zoux jiex. Yie doqc jopv high school nyei die zorqv ninh buoz daaih yie an nyei ba'dauh liuz hnangv nor naaic, ninh qam jiex ndongc naaic hnangv. Mv gorngv jiex ninh hnamv yie mbuo oc, mv gorngv cuotv jiex. Dorngc naaiv mv gorngv jiex gorngv, Ov, dorn aac, yie gorngv dorngc meih. Mv baac liuz nqa'haav yie mbuo jiez gorn hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac daaih, yie mbuo gorngv, Ei, die aac, yie hnamv meih nyei. Maa, yie hnamv meih nyei. Ov, maa, yie dorngc, tov zuiz oc. Jiez gorn ih zanc ninh mbuo mv baac domh mienh gox mv baac ninh mbuo zieqv duqv naaic zoux. Buatc nyei dorn naaic ninh mbuo haaix zanc qam jienv, Ov, Timmy, yie hnamv haic meih. Ov, ong, tov zuiz oc, ong la'kuqv mingh laengz jienv meih mingh meih naaic, mv baac mv mingh. Ninh mbuo fun zungv haih hoqc duqv gorngv nyiemc ganh zoux faix tov gorngv ninh mbuo dorngc, ninh mbuo zieqv duqv naaic. Zaangc Diex bun mbuo mangc taux Tin-Hungh nyei hnamv oc hnangv nor. Yienc mbuo nyei maengc. Hnamv naaic yienc maengc oc. Yie gorngv naaic hnangv nor, mbuo nyei maengc naaic zuqc biux mengh taux Tin-Hungh hnamv weic zuqc ninh yienc mbuo nyei maengc. Zinh ndaangc nor, se gorngv yie mv sienx Tin-Hungh nor, yie dorngc nyei auv naaic, zinh ndaangc loz-hnoi mbuo mienh njaaux yie gorngv, Ov, mbuo naaic mv duqv gorngv oc. Mbuo dorngc mbuo nyei auv nor, mbuo gorngv mbuo dorngc naaic, dangh ninh mbuo tov zuiz naaic, ninh mbuo duqv daamv oc, ninh mbuo jaa daaih, ninh nor caaiv mbuo m'nqorngv loh. Mbuo dorngc ndongc haaix mv baac zuqc ngaengc jienv duqv gorngv tov naaic, ninh mbuo zieqv duqv mbuo. Se gorngv yie hnangv nor zoux nor, mv hiuv duqv Tin-Hungh nor, mbuo duqv maengc hnangv nor ziangh. Mv baac weic zuqc Tin-Hungh hiuv duqv daaih mbuo dorngc naaic, mbuo gorngv, Ov, yie dorngc meih, yie gorngv dorngc meih, yie zoux dorngc meih, tov zuiz oc. Yienc nzengc dongh mbuo zoux nyei sic oc, buatc Tin-Hungh zieqv duqv Tin-Hungh nyei en hnangv nor. Hnamv yiem Tin-Hungh daaih, weic zuqc mbuo zipv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hiuv duqv hnamv nyei gorn, liuz mbuo zuqc liouc Tin-Hungh nyei hnamv bun taux ganh dauh. Hnamv nyei maengc biux mengh taux Tin-Hungh nyei jauv. Ging-Sou ninh gorngv, mienh mv buatc jiex Tin-Hungh, mv baac mienh buatc meih hnamv, buatc meih zoux nyei sic, hiuv duqv gorngv gengh maaih Tin-Hungh nyei. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang 12 yiemc ninh hnangv nor gorngv, maiv maaih haaix dauh buatc jiex Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo laanh hnamv laanh nor, Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv yaac biux mengh mbuox mienh gorngv naaic se maaih Tin-Hungh. Maaih Tin-Hungh maaih maengc oc. Yesu ninh gorngv, Yie daaih weic bun mbuo duqv ziangh maengc. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, wuov dauh duqv ziangh maengc. Yo^han Sou, da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang 16 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Haaix dauh zanc-zanc hnamv Tin-Hungh, yaac hnamv gorx-youz, wuov dauh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Taux Valentine's Day, hnoi lauh taux fatv deix oc, mbuo hnamv, mbuo lorz ziex nyungc hnamv, mbuo buatc janx maaic huox ziex nyungc oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo maaih zien hnamv. Mbuo maaih hnamv nyei gorn, mbuo hiuv duqv hnamv nyei gorn, mbuo yaac hiuv duqv zipv duqv hnamv. Mbuo zuqc liouc taux, liouc taux yiem mbuo nyei maengc, liouc taux yiem mbuo nyei nzuih. Nyei maa mbuo nor zinh ndaangc ninh mbuo jiez gorn ninh mbuo maengc ninh mbuo liouc hnamv camv gauh lorqc. Haaix nyungc baac yie mangc jienv ninh mbuo nyei, ninh mbuo zuangx haaix nyungc ga'naaiv daaih baac, mv zeiz gorngv ninh mbuo yiem naaiv hnangv baac yie daaih gorngv zaqc, ninh mbuo yiem naaiv, yiem naaiv yie daaih gorngv yaac, ninh mbuo zuangx haaix nyungc daaih yie mangc jienv ninh mbuo nyei. Ninh mbuo zuangx duqv mbiaec fai ni zuangx duqv haaix nyungc baac yie mangc jienv ninh mbuo, yie mv gorngv taux yie mangc lorqc, mv baac yie caux ninh mbuo yiem yie mangc jienv. Zorqv ninh mbuo gaeqv duqv haaix nyungc lai daaih yie mangc gaax ninh mbuo hnangv nor zoux oc, bun mienh hnangv nor. Yie buatc ninh mbuo nor, ninh mbuo ginv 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 yaauv nyei daaih liuz nor ninh bun jienv mienh oc. Yie daaih mv gorngv, mv baac yie jangx taux ninh mbuo gorngv naaic biux mengh hnamv, yie daaih hnangv nor mangc jienv ninh mbuo nyei. Mv baac yie mv gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, Ov, maa, mbuo zuqc hnangv nor zoux, yie mv gorngv, mv baac ninh mbuo hnangv nor zoux. Mv baac maengc ninh mbuo zoux cuotv hungh heic nyei oc. Mv baac nzuih nyei ziangh hoc ninh mbuo aqc duqv gorngv bun ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo zinh ndaangc ninh maa ninh die mbuo mv gorngv jiex mbuox ninh mbuo. Liuz aqc gorngv bun ninh mbuo oc. Liuz nor, norm meix bieqc taux yie mbuo hmuangv doic daaih, ninh mbuo hmuangv doic naaic qam doic la'haaix nyei. Ninh qam nyei maa la'haaix nor, nyei maa mv haih fu-zoux zuqc qam ninh. Liuz jiez gorn zoux daaih liuz, jiez gorn daaih liuz zuqc hnoi, ih zanc naaiv mingh haaix ndau baac ninh mbuo zuqc qam aqv. Wuov zanc hnoi ninh mbuo sieqv, ninh mbuo dorn ninh mbuo zuqc qam aqv, weic zuqc ninh mbuo qam ninh mbuo nyaam nor. Ninh mbuo zuqc qam ninh mbuo dorn aqv, wuov zanc ninh mbuo hiuv duqv naaic, O, hnangv nor yie mbuo hnamv aqv. Yie gorngv nyei leiz bun mbuo mangc taux zien hnamv naaic yienc mbuo nyei maengc. Yie mbuo mv hiuv duqv se gorngv mv maaih Tin-Hungh, yie mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, mv hiuv duqv nor ziangh. Mbuo buangh zuqc nyei sic, nyei youz buangh zuqc nyei sic naaic, mv maaih Tin-Hungh nyei hnamv, mv hiuv duqv nor ziangh. Yienc yie mbuo nyei maengc, yienc yie mbuo nyei dynamic, hnamv jienv gorngv yienc yie mbuo nyei doic ziex doic nyei mienh, weic zuqc yie mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Oix bun mbuo liouc taux Tin-Hungh hnamv bun taux ganh dauh mienh oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih. Meih nyei hnamv gengh mbuoqc horngh peix fuc haic yiem yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo duqv zipv meih nyei hnamv nyei mienh, yie mbuo haih liouc taux bun yie mbuo fatv jiex dauh. Yie mbuo zoux nqox nyei mienh haih liouc taux bun yie mbuo nyei auv. Yie mbuo auv haih liouc taux bun yie mbuo nqox, haih liouc taux bun yie mbuo fu'jueiv, liouc taux bun yie mbuo hmuangv doic, bun yie mbuo jiu-baang doic, bun yie mbuo laangz zong doic, bun yie mbuo nyei mungv nyei mienh. bun yie mbuo deic-bung, bun yie mbuo lungh ndiev, Zaangc Diex. Yietc kang liouc jienv taux yietc kang. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh meih. Meih hnamv haic yie mbuo, meih siev meih nyei ndoqc Dorn, bun yie mbuo haih siev yie mbuo nyei maengc weic ziangh weic meih. Meih daic bun yie mbuo haih duqv ziangh jienv, bun yie mbuo haih ziangh weic meih. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, yie mbuo hiuv duqv naaiv baamh gen maaih ziex nyungc hmuangx, maaih ziex dauh mienh lorz hnamv yiem dorngc dorngx, bun yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh gengh haih biux mengh meih nyei hnamv bun taux ninh mbuo nyei maengc, biux mengh bun ninh mbuo gorngv kungx nduqc dauh Tin-Hungh hnangv, bun ninh mbuo nyei maengc maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Yauh Sing bun mbuo jangx taux mangc Tin-Hungh nyei waac, bun mbuo hnangv nor zieqv duqv gorngv Tin-Hungh da'yietv hnamv nyei eix leiz se yiem haaix daaih. Liuz bun mbuo haih hiuv duqv gorngv mbuo fih hnangv nyei haih hnangv nor biux mengh bun mbuo hmuangv doic, bun mbuo nyei, mbuo laangz zong doic. Yie laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc gengh maaih Tin-Hungh zoux nyungc zeiv bun mbuo nor, mbuo zungv hiuv duqv gengh hnamv hnangv nor yiem haaix daaih fai oix zuqc hnangv nor hnamv, hnangv nor biux mengh. Laengz zingh Tin-Hungh nyei waac bun mbuo ndorm-ndorm mbuo haih jangx taux ninh. Hnangv diuh nzung gorngv nor, yiem mba'hnoi cuotv nyei ziangh hoc mbuo yaac hnamv taux jangx taux gorngv Tin-Hungh hnangv nor goux mbuo yiem mbuo maengc. Liuz bun mbuo buatc mbuo haih zieqv duqv gorngv jangx taux Tin-Hungh nyei hnamv. Weic naaiv mbuo haih, mbuo baaux jienv mv daan weic mbuo nyei, mbuo haih longc ziangh hoc haih laengz zingh ninh hnangv, mv baac bun mbuo haih yiem mbuo hnyouv hnangv nor biux mengh mbuo hnangv nor hnamv Tin-Hungh nor, mbuo yietc zungv tov mbuo yietc zungv juangc baaux weic jangx taux ninh oc. Lungh muonz yie buatc hei cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx taux Yesu. Hei nyei njang biux mengh Ziouv nyei en bun yie, yaac njoux yie nzuonx daaih. Yie oix longc qiex ceng Ziouv, yie oix longc nzengc hnyouv hnamv meih. Weic meih nyei jangx caux hnamv yie liuz maiv jomc. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Lungh muonz yie buatc hei cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu. Hei nyei njang biux mengh Ziouv nyei en bun mbuo. Lungh ndorm buatc mba'hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx taux Yesu. Mba'hnoi nyei njang biux mengh meih ziux goux jienv yie yaac mangc jienv yie. Yie oix longc qiex ceng Ziouv, yie oix longc nzengc hnyouv hnamv meih. Weic meih nyei njang caux hnamv yie liuz maiv jomc. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Lungh ndorm buatc mba'hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu. Mba'hnoi nyei njang biux mengh meih ziux goux yie. Maiv maaih haaix dauh hnamv meih hnangv Ziouv. Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev nyei mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn Yesu, sienx kaux ninh duqv yietc liuz nyei maengc. Lungh ndorm buatc mba'hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu. Mba'hnoi nyei njang biux mengh meih ziux goux yie. Lungh ndorm ndorm borqv maiv hnoi cuotv daaih. Yie nyei hnyouv jangx Yesu, mba'hnoi nyei jangx diuc mengh meih ziouc goux yie. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv yiem mbuo baaux nyei nzung, weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mbuo laanh laanh mienh haih buoqc zaangc Ziouv yiem mbuo fongc horc nyei. Mbuo haih fongc horc mbuo nyei ziangh maengc, weic zuqc Ziouv bun maengc mbuo ziangh, mbuo oix zuqc ziangh weic ninh. Weic zuqc Yesu Giduc daic weic mbuo, mbuo zuqc ziangh weic ninh. Mbuo haih fongc horc mbuo nyei zingh ginx. Mbuo haih ziangh puix sienx Giduc nyei mienh. Mbuo yaac haih fongc horc mbuo nyei ziangh hoc, dongh Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei ziangh hoc. Mbuo laanh laanh mienh maaih ziangh hoc fih hnangv, mv baac mbuo mv laanh laanh mienh longc ziangh hoc fih hnangv. Weic naaiv mbuo maaih ziangh hoc fih hnangv nyei, mv baac mv maaih laanh laanh mienh longc duqv horpc. Weic naaiv mbuo haih fongc horc Tin-Hungh mbuo nyei ziangh hoc weic mbuo longc duqv horpc ziangh hoc. Mbuo yaac haih fongc horc Tin-Hungh mbuo nyei zingh nyeic. Zingh nyeic dongh Ziouv ceix bun mbuo nyei, mbuo haih longc zoux Ziouv nyei gong. Mbuo yaac haih fongc horc zinh nyaanh bun Tin-Hungh, dongh Ziouv ceix nyei fuqv bun mbuo nyei maengc, bun mbuo maaih qaqv, bun mbuo maaih gong zoux nyei nyungc-nyungc. Mbuo haih fongc horc bun Ziouv weic bun Ziouv nyei gong haih jangv jienv mingh, bun mbuo maiv daan kungx duqv haiz kuv fienx hnangv, bun mbuo haiz liuz kuv fienx mbuo gengh haih dorh mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc. Tov Ziouv bun meih mbuo maaih qaqv, haih maaih banh zeic, haih ei jienv Ziouv nyei za'eix zoux. Dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh ni, Tin-Hungh hnamv haic meih mbuo. Ninh hnangv nor hnamv meih mbuo. Ninh hnamv haic meih mbuo. Ninh bun ninh nyei ndoqc Dorn njiec daaih, daic weic meih mbuo. Se gorngv haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn, maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc hnangv nor gorngv. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv nor sienx Yesu? Ging-Sou ninh mengh nyei gorngv taux gorngv, se gorngv meih mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih mbuo ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc. Maaih deix yiem hnyouv hnamv gorngv, yie zoux ziex nyungc waaic nyei sic, zoux ziex nyungc orqv nyei sic, yie hnangv haaix puix duqv, yie hnangv haaix bietv duqv Yesu njoux yie? Ging-Sou ninh yaac dau taux naaiv mengh mengh nyei. Ninh gorngv, meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun meih mbuo nyei zingh nyeic. E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc. Ging-Sou mengh nyei njaaux taux gorngv mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo mv haih bietv mv duqv Tin-Hungh. Mv baac mbuo duqv sienx liuz nyei mienh ni oc, se gorngv mbuo sienx liuz nyei mienh, mbuo zuqc hnangv nor ziangx. Mbuo zuqc zuov, zuqc ging jienv hnyouv zuov jienv Ziouv, weic zuqc Ziouv maaih hnoi ninh aengx daaih dorh mbuo. Mbuo zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo zuqc ziangh, mbuo zuqc zoux kuv sic yiem mbuo nyei maengc, zoux dang njang yiem mbuo nyei maengc, ziux taux yiem hmuangx nyei mienh, bun mienh haih zieqv duqv gorngv haih taaih mbuo nyei Zaangc Diex. Mv daan naaiv hnangv oc, bun Zaangc Diex nyei mbuox haih duqv njang-laangc. Tov Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv, maaih banh zeic, haih ei jienv Ziouv za'eix zoux, bun mbuo nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.